weather climate hoi na. Songpi Lamka Kukiland. Mu nom um e khopi ti ho na. Adinga chu tuni nikho hi. Van atheng in climate weather hi a clear thet in. Chea chu video neocha kahin lah de. Chulai lhang khu Matijang lhang lah ahin. Pengjang Kotlin ti ho. Bana khun phailei kha hung in gap. Bana khu. Lailah khu Kaprang lhang e, lailah khu. Khu neocha cha tamtah um in na. Ga het thei dinga chu. Akhu lui jep chu Kaprang lhang ti jeng ute. Abana khu ikit le. Leisang, Molinphai, Tulin ti ho lah, Vajing ti ho tana lailah khu. Che phei kit nai le, lailah khu. Buljol Janglinphai. Vajing to Buljol kikah a gam ong um khu lai khu phailei ho khu. Buljol. Lah hitan lailah khu. Seloijang, Buljol, Jangnumphai kiti ho. Lailah Janglinphai lah hitan. Abana khu ikit le. Khengjang, Koite, ti lah ho te. Koite lah ang khu in atam mong mong te. In kisa hong khu. Anem pen na lang va in hong khu. Liner ho na, color, akang te, adum, red ti ho, kimix, hoisel jeng in na. Mi chu la ipi tiu ham, Istanbul lah abang jeng in, khopi ho hi. Ti khu che kit in, lailah khu. Koite khel lah dung, lailah dung ho khu, Salbung Molnom ahi phei tan chule laiya, in sao tah um khu, in building in khu. Tuibong mini secretariat hitai na, Tuibong khopi lah hitai lailah khu. Noi langa mol panga um khu, khu ikit le Tuithapi kiti ho chung hitan tin. Chilang khu Tuibong, Tuibong khopi khela khu lailah ho khu. Marveng lah, Bijang khu to lah dung ho, Lamka lang ho, te Langkai ho khu. Chilai a kimu khu relief camp ho. Lhahvom noi lah ti te ham, khel deu jo ham. Geljang lang iche a le, Dampha kai la, relief camp noi langa, na hite lai ho, mu la. Anom mong mong e. Mol le lhang ho jong hi. Long term ma dinga ipi ham. Thingphung hi phung farm bolna dingin jong igam ahoi lheh. Vat thu thu ngai talou na lai lou chul lah kang lei, chang lei kitun ho jong hi. Chang lou lah ho jong hi. Tia hi abona dei dei tu jing thei te. Samsung Ultra 25 tiu ham. Zoom in khu nasa lheh nasa chong hi iPhone 15 Pro Max ti ho na. Chong hi kilometer 7 8 langa cha zoom i bol lai le Tuibong khopi lang 10 lang din. Akichih mo be he na. 15 Pro Max na choh sangin camera prefer na hile Ultra joh kichoh in Samsung joh ti jong um in na. 15 Pro Max jong mo athu hipoi chi, guys. Noise ding hipoi. Kasei phat nong ahi dih poi ong. Phone mantam deu kiti chu Ultra 25 hen lang Apple 15 Pro Max jong le ka noise dih behseh em tapoi na. Nom mong mong e khopi ho jong. Istanbul khopi ti ho ipi pi ham. Ahin u, saffron yellow color ngen ngen kin u ho in chung chu ho bang e, hoilai khopi tam jong kahai tai na. Land of Jewel kiti hi, eiho gam mong mong ahi. As la ho, lhopo la pol khat um kit a khu la ka. Hello guys, the guys, thei u jing inam. Guys, jing u inam. Piang ka gilkel tho te. Khopi lang ho ka ga kap e. Ijo a nisat hoi peh chun kikap le san pem pum dia tua hi. Langva kal a rum te, line a rum ho, ahung sua kona i khopi ho jong vet hoi tai. In ho jong a bum be lou na. Khopi ga ti chu kiphat lam jong um thim hin la. Sile pole gam tum del khat i phat uva khopi ti ngai tai o. Langva in a, ipi ham cheng hin lai jong leu hen. Building khuti talou a fu be um na jong khopi kiti de jing. Kigel neo behseh jong le imacha kilou mai thei ja chu themkhat chu na. Ka kijit pom deu deu ham ti e. Thache kham kham in to mu le tiu dan a chu. Ajong le chani sau tin, kenin jong kimon thim tan. Refreshment. Phat isa taute tu. Chani nanga phat taute le. Nahon jong alhung kei in video na veu in lang. Nom hen lang nom hih jong le na, hoi hen lang hoi hih jong le video hi. Chani ni sa phat taute le guys. Tuni a dingin. Bye. See you.